Sen dışarıda bekle. Seni Alp'im yaptım. Sana canımı emanet ettim. Peki sen ne yaptın Hamza? Bize ihanet ettin. Yarın ahalinin önünde alacağım senin kelleni. Ne yapsan, ne etsen haklısın beyim. Lakin senden son bir isteğim var. Bari ölümüm sana hizmet etsin. Eceli gelen köpek senin gibi çenilermiş Hamza. Beyim beni dinle. Anlatacaklarım çok önemlidir. Sus kefere. Sus. Demek Haymana evlatlarıyla sofrasını şenlendirmek ister. Evet. Oğullar, kızlar, gelinler, damatlar. Mührü almak için bundan daha iyi bir fırsatın olamaz. O mührü alacağım hala. Hiç merak etmeyiz. Senin neler yapabildiğini çok iyi bilirim Gonca Gül'üm. Bundan hiç şüphem yoktur. Gayrı bu yüzük senindir. Hala. Çok güzel bu. Senin gibi her yanından gençlik ve güzellik fışkıran bir hatuna yaraşır. Baktıkça halanı hatırlayasın. Ana, Zungurtekin abim er ya da geç bu sofraya gelecektir. Hem bak sevdiği etli bulguru yapmışsın. Belki de kokusunu alıp gelir ha. Kusura bakmayın. Bismillahirrahmanirrahim. Oğul. Selcan yemeğe gelmiyor mu? Bana verdiğin sözü unutma. Bu akşam onun çadırında uyu. Sungur. Afiyet olsun.